Halo guys, kalau mau nyarger ini seperti ini nih. Kemudian kita masukkan ke lubang ini, kemudian tinggal kita cok. Cara pasangnya enggak. Kemudian ini sampai ada bunyi tek. Kemudian ini untuk matanya. Ditarik, kalau mau diganti tarik lagi. Kemudian pasang baterainya. Kemudian guys, kalau saya di ujungnya saya kasih pemberat supaya bisa tenggelam. Mas kakak. Kemudian kalau mau mengganti kepala nozzle-nya, tarik. Papa, aku tidak sengaja. Iya. Bajumu basah. Iya. Hmm.
seperti itu guys. Thanks for watching.